كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фикъхул-манхӀажий доьшуш, Китабус-салат чохь, Салатул-жумуӀати бохучу метте хьакхечи вай, иза рузбан ламаз дуьйцуш долу баб ду хӀара. МашруӀиятуха, рузбан ламаз вайна тӀедиллина хилар. Салатул-жумуӀати машруӀатун. Рузбан ламаз, иза вай дан дезаш, вайна тӀедиллина ду. Ва хӀия, и рузбан ламаз, минал фадаили ллати ихтасса Аллаху ТаӀала биха хӀазихил умма. Иштта сийлахь долуш долчу белхашах ду иза. Аллати, и сийлахь долу белхаш дара уьш, ихтасса Аллаху ТаӀала, Аллахо хьакъастийна, биха, оцу белхашца, хӀазихил умма, хӀара уммат. ХӀокху умматан Дала динчу совгӀатех а, Дала хӀокху уммат сий деш а, делла долуш долчу сийлахь долчу белхех а ду и рузбан ламаз. Аллати, и уммат ду и, хӀара вай уммат, хӀудият, Дала ша нисдийна, лил фавзи, декъалван тӀе а, бимакрумати хӀазал йовм, тӀаккха оцу дийнан дикаллица, оцу дийнан дикаллица Дала декъалван тӀе а, ирсван тӀе а нисдина аьлла. Равал Бухарис дийцина ва Муслимс дийцина, Ӏан Аби ХӀурайрата, радияллаху Ӏанху, Аллах реза хилийла цунна, аннаху самиӀа Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама якъул, Абу ХӀурайратана Делан Элчано олуш хезира: «Нахьнул ахирун, вай тӀаьххьарнаш ду, ас-сабикъуна йовмал къияма, къемат дийнахь хьалха хиндерш ду вай, байда аннахум, хилар доцург, уьш, хьалха утул китаба, шайн китаб делла болуш болу нах хилар доцург, мин къаблина, вайла хьалха. Сумма хӀаза, цул тӀаьхьа хӀара боху цо. Китаб Дала шайга делла долуш болу нах а, насараш, яхӀудаш, уьш а вай пайхамар умматал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха хилла бу. Уьш иштта хьалха уьш хиллехь а, дуьнен чохь йолчу хен чохь, эхартахь, ялсаман дахарехь, ялсаман доьлхуш, шен уммат хьалха хир ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сумма хӀаза, цул тӀаьхьа боху пайхамар, тӀаккха хӀара, йовмухуму ллази фурида Ӏалайхим, Дала царна, тӀаккха шен чохь Дала, тӀаккха Ӏибадат дар, тӀаккха даздар а тӀедиллина хилла долуш долу де ду, пӀераскан де боху цо. Фахталафу фи, цуьнгахь къисме бовлар уьш. ТӀаккха фахӀадана Аллаху, Аллахо вай нисдира боху. Фаннасу лана фихи табаӀун, нах а вайна оцу пӀераскан дийнахь тӀаьхьабозуш бу. Ал-яхӀуду гӀадан, жуьгтий кхана бу, жуьгтий Ӏийда, иза шота де ду, суббота. Ван-насара баӀда гӀадин, насараш, христианинаш, кхана Ӏийча бу, иза кӀиран де ду, воскресенье. Ва ду жуьгташи, хӀинца бусалбанийн пӀераскан де ма-хиллара, тӀаккха чохь рузба деш де, оцу жуьгтий шайн Ӏамал еш де, шота де ду, суббота де. Насараши воскресенье ду. الآخرون, хӀинца хӀокху шархьехь долу, аят, хьадисехь долу, цхьадолу дешнашехь шархь деш ву хӀара. الآخرون, тӀаьххьарнаш ду боху, وجودا, карухьара, في الدنيا, дуьнен чохь. السابقون, хьалха девлла дерш ду, في الفضل, яллехь, والأجر, тӀаккха في الفضل, тӀаккха дикаллехь, والأجر, йолехь а, ودخول الجنة, ялсамани чу дахарехь а. بيد бохучун маьӀна غير боху маьӀна ду. الكتاب الشريعة السماوية, الكتاب бохуш дерриг сигалара доьссина долуш долу, Дала сигалара доссийна долуш долу шариӀат ду. Товрат чохь хуьлу иза, я Инжил чохь хуьлу, я Забур чохь хуьлу. ТӀаккха هذا, хӀара, يوم الجمعة, цигахь هذا бохучунах лууш дерриг, ثم هذا аьлла. يوم الجمعة пӀераскан де ду. فرض عليهم аьлларг, хьуллага, ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم аьлла. Дала царна тӀе фарз дина тӀедиллина аьлла, أن يتقربوا إلى الله تعالى فيه, Далла герга баха, Ӏибадатца а, Ӏамалца а, оцу дийнан чохь Далла герга бахар тӀедиллина хилла. وقد فرضت, хӀинца хӀара рузбан ламаз, وقد فرضت, и фарз дина, тӀедиллина хилла хӀокху умматан, بمكة, Маккахь, قبيل الهجرة, хӀижрат дале, цхьа кӀеззига зама хьалха. إلا أنها, тӀаккха и рузба хилар доцург, لم تقم في مكة, Маккахь дӀахӀоттийна ца хилла иза. لضعف شوكة المسلمين, бусалбанеха ницкъ гӀийла хилла дела. وعجزهم, уьш гӀорасиза хилла дела, عن الاجتماع, шаьш гулбаларах, вовшахкхетарах, لإقامتها, рузба дӀахӀотто, إذ ذاك, оцу хенан чохь. وقد فرضت, юха а доьшу вай хӀара. وقد فرضت, и жумӀат, и рузбан ламаз фарз дина, тӀедиллина хилла хӀокху умматана. بمكة, Маккахь, قبيل الهجرة, хӀижрат дале, цхьа кӀеззиг зама хьалха фарз дина иза. Делахь а боху, إلا أنها, тӀаккха и хилар доцург, и рузба, لم تقم, дӀахӀоттийна ца хилла, рузба ца дина боху цо, في مكة, Маккахь, хӀунда аьлча, لضعف شوكة المسلمين, бусалбанеха ницкъ гӀийла хилла дела, тӀаккха, وعجزهم, уьш гӀорасиза хилла дела, عن الاجتماع, вовшахкхетарах, гулбаларах, لإقامتها, и рузба дан, إذ ذاك, цу хенан чохь. وأول من جمع لها وصلاها في المدينة. ТӀаккха уггарел хьалха оцу рузбан нах гулйина, и рузба Мединатахь динарг, قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар Маккара хӀижрат дина оцу Медина дӀавахале хьалха, АсӀад ибн Зарара ву. Зарарат кӀант АсӀад ву, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. روى ذلك, и дийцина Абу Дауд وغيره, и воцчо а, عن كعب بن مالك, Малик кӀант КаӀбах, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. دليل مشروعيتها, и рузба дан дезаш хилара, и тӀехь хиларан далил. دل على مشروعية الجمعة, рузбан ламаза тӀехь Дала тӀедиллина хилар, и дан дезаш хилар оцунна тӀе нисво, ووجوبها, и важиб хиларна а, قوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀ дашо. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, боху Дала. إذا نودي للصلاة, ламазан кхайкхича, من يوم الجمعة, пӀераскан дийнан чохь, فاسعوا, шу дӀагӀо, إلى ذكر الله, АллахӀ хьахаваре, ламазе, рузбан ламазе дӀагӀо боху ду. وذروا البيع, совдегарло йита аша, болх шайн саца а бай. ذلكم, и шуьга дӀабохуш дерг, خير لكم, шуна дика ду шуна. Рузбане дахар, إن كنتم تعلمون, шу хууш далахь, и дика дуй, шу цига дӀагӀо бохург лерина ду-кх цигахь. Суратул Жумуӏат чохь, уьсталгӀа аят чохь. ХӀара аят хьалхара делил ду, рузба хӀора бусулба сагана, 15-ра ваьлла волу, шен махкахь а волу, маьрша а волу, могуш а волу, тӀаккха бусулба сагана иза тӀехь фарз хилар. وأحاديث كثيرة منها, дуккха а хьадисаш ду иштта и рузба тӀехь хилара. Царех ду ما رواه أبو داود дийцинарг, عن طارق بن شهاب, ШихӀаба кӀанта ТӀарикъах, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах, قال, цо элира: الجمعة، الجمعة, рузба, حق واجب, важиб долуш хьакъ ду, على كل مسلم, хӀора бусулба сагана тӀехь аьлла. وما رواه مسلم, дийцинарг а ду делил, وغيره, и воцчо а, عن أبي هريرة а, وابن عمر, Ӏумар кӀантах а, رضي الله عنهم، أنهما, и шиъ хилар, Абу ХӀурайрати, Ибн Ӏумари хилар, سمعا النبي صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар олуш шаьш шинна хезна, على أعواد منبره, шен минбар тӀехь, пайхамар шен минбар тӀехь, пайхамар олуш хезна цу шинна: لينتهين, духкхоьтийла, أقوام, нах, عن ودعهم الجمعات, рузбанаш дитарах. ХӀора ду, рузба ма дуьтийла наха боху маьӀна ду цуьнан. Рузбане богӀийла уьш боху маьӀна ду цуьнан. أو я уьш оцу рузбане ца богӀуш цӀахь Ӏерах уьш духа ца кхетахь. Уьш рузбане хьа ца эхахь боху маьӀна ду цуьнан. ليختمن الله على قلوبهم, Дала церан дегнаш тӀе мухӀарш таӀор ду. ثم ليكونن من الغافلين, цул тӀаьхьа гӀопил хиллачу нахах хир бу уьш аьлла. ودعهم бохург оцу хьадисехь аьлла, تركهم боху маьӀна ду. الحكمة من مشروعيتها. ХӀинца и рузба вайна важиб дина тӀедиллара оцуьнан хьикмат. لمشروعية صلاة الجمعة حكم وفوائد كثيرة. لمشروعية صلاة الجمعة, рузбан ламаз Дала вайна тӀедиллина хиларна, حكم, дуккха а хьикматаш ду, وفوائد, пайдаш бу, كثيرة, дукха хила болу пайдаш а, хьикматаш ду. لا مجال لاستقصائها في هذا المكان. ХӀинца и дерригаш а толла меттиг яц хӀара боху кхо. ТӀаккха, ومن أهمها, делахь оцарех уггар коьрта дерг, хӀинца оцу рузбан ламаз вайна Дала тӀедиллина хилара, оцуьнан хьикматех а, пайдех коьрта дерг, تلاقي المسلمين, бусалба нах вовшахкхетар ду, على مستوى جميع أهل البلدة, берриг а махкара ша берш цхьабоьсса, уьш вовшахкхетар ду боху цо. في مكان واحد, цхьана меттехь. هو المسجد الجامع. Иза маьждиг ду-кх, ша уьш шена чугуллуш хила долу. ТӀаккха مرة كل أسبوع, хӀора кӀирнах берриг бусалба нах на одном уровне оцу маьждигехь вовшахкхетар ду боху кхо. КӀирнах цкъа. يلتقون, шаьш вовшах а кхеташ, على نصيحة, тӀаккха шайна даггара деш долчу оцу хьехамана, تجمع شملهم, уьш гулбеш, وتزيدهم وحدة, уьш совбохуш цхьаьна хиларехь а, وتضامنا, вовшах дог лазарехь а, иштта уьш совбохуш. كما تزيدهم, уьш совбахарх тера, ألفة, уьйр хиларехь а, وتعارفا, вовшах бовзарехь а, وتعاونا, вовшах гӀо дарехь а дикачу белхан тӀехь. وتجعلهم, уьш бакъбеш, واعين, шаьш ларвеш, тӀаккха متنبهين, шаьш само а еш, тӀаккха للأحداث التي, тӀаккха и керла довлуш долу белхаш, тӀаккха и белхаш дара уьш, تجد, шаьш керла довлуш хила долу, من حولهم, царна гондахьа, كل أسبوع, хӀора кӀиран чохь. Масалан, хӀора кӀиранах бусалба стаг балхахь волуш, некъахь волуш, некъахь волуш, шайн иштта цхьа башха-башха бахьанашца дӀалелча а, кӀиранах цкъа уммат хьал, тӀаккха махкахь долу хьал, бусалба наха дича пайдехь хин долу хӀума а, бусалба нахана, тӀаккха бусалба наха доьзна долуш долу хӀума а, и довза, тӀаккха шайн дин довза, АллахӀ вовза, элча а вовза, тӀаккха иштта цхьа еженедельный цхьа конгресс санна хӀума ду иза. Оцуьнан Ӏалашонах, оцуьнан пайданашха иштта Ӏалашо а, иштта хьикмат ду. ТӀаккха иштта оцу минбар тӀехь волуш волу имам декхарех а, тахана бусалба нехан юкъара доглазам а, бусалба нехан юкъара хьал а, бусалба нахана довзийтар а, бусалба нахе само яйтар а, уггарел хьалха, бусалба нахана довза дезаш дерг шайн дин ду. АллахӀ вовзар, элча вовзар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин довзар а, къаьсттина, тӀаккха оцу тӀехь хила езаш ю, тӀаккха къахьегам а, беш болу болх а. ТӀаккха цундела иштта пайданаш долуш а, иштта маьӀнаш долуш а хӀума ду иза, боху цо. وتشدهم, тӀаккха иштта оцу рузбане гулбаларо кӀиранах цкъа, тӀаккха и бусалба нах шаьш гулбеш, إلى إمامهم الأعظم, шайн коьрта хилла волуш волчу паччахьан гондахьа, барт хуьлуьйтуш уьш цуьнца гондахьа а гуллош, الذي ينبغي أن يكون هو الخطيب فيهم. ТӀаккха иштта и паччахь ву иза, боху кхо, тӀаккха томехь долуша иза хила хутӀба доьшуш верг оцу бусалба нахана юкъахь. ХӀунда аьлча вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар, элча хилла иза делахь, бусалба нехан паччахь хилла иза, тӀеман куьйгалхо а хилла иза. ТӀаккха Дала шегахь и деррига а уггарел сийлахь долу, уггар деза долу, кхочуш хилла долу сифаташ гулдина хилла иза. Иштта ша хиларх терра пӀераскан дийнахь рузбана хьалха хутӀба доьшуш верг а пайхамар хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ хилла, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хилийла цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏумар ибн аль-Хаттаб, цул тӀаьхьа Ӏали, Ӏела, Дела реза хилийла цунна, тӀаккха Абу ТӀалиб кӀант, цул тӀаьхьа Ӏусман бин Ӏаффан. Иштта и сахьабаш, царна юкъехь ша паччахь верг хутӀба а доьшуш, дин девзаш хилла. Тахана бусалба нехан паччахьийн, тӀаккха, проблема хӀун хуьлу аьлча, масалан, паччахьа Ӏилма долуш ца хилча, гондахьа болуш болчу наха цхьаммо цхьаъ дуьйцуш, вукхо важа дуьйцуш, тӀаккха оцарех харц, бакъ Къуръан-суннатца дуста а дустий къастош ца хуьлу цуьнан, иштта шена там берг алсам дуьйцург хӀара бакъо аьлла хеташ санна, иштта сурт нисло. ТӀаккха ша берш бу ца боху вай делахь, иштта дукха долчу хьелахь. Цундела паччахьа цунна къаьсттина, цунна тӀехь важиб долуш, декхар долуш долчу белхашах ду Ӏилма Ӏамор. Дала шена дин довзар а, шена шариӀат довзар а, юха нахана юкъахь и шариӀат дӀакхехьа а, нахана и дийца, дикадар де ала, водар ма де ала а, девзаш хила везаш ву иза. ТӀаккха иштта хила везаш ву бусалба нахана тӀехуттуш волу куьйгалхо. И сифат уггарел хьалхара сифат, шегахьа Ӏилма долуш, дин долуш а иштта хила везаш ву. Цундела боху кхо, аьлча паччахь хила веза хутӀба доьшуш верг. Иза томехь ду боху кхо, важиб ду ца боху кхо, томехь ду. ТӀаккха والواعظ لهم, царна хьехам беш верг а. فهي إذن, тӀаккха и рузба боху кхо, إذن مؤتمر أسبوعي, хӀора кӀиранаха, тӀаккха хуьлуш болу гулам бу иза, еженедельный съезд. يتلاقى فيه المسلمون صفا واحدا. оцу чохь бусалба нах цхьамогӀа хуьлий, цхьаъ хуьлий дӀа а хӀуьттуш, وراء قائدهم, шайн куьйгалхочунна тӀехьа, الذي هو، الذي, и куьйгалхо ву иза, هو, ша а волуш, إمامهم, церан имам, وخطيبهم فيه, царна хутба доьшуш верг а оцу дийна чохь. ولذلك, цундела боху, أكثر الشارع, тӀаккха хӀокху шариӀат дас Дала, тӀаккха من الحث, сутара лояр, тӀаккха безам бахийтар дукха дина, على حضورها, оцу рузбане хьабахкийта, والتحذير من تركها, иштта кхерам тесна и рузба дитарх а, тӀаккха والتهاون في شأنها, оцу рузбан хьокъехь малоярах а, и дайдарх а кхерам тесна. وقد مر بك شيء من هذا, иштта хьоьца хӀинца хьалха вай хьахир боху кхо, оцу кхерам тасарах долуш долу цхьадерг а, оцу Абу ХӀурайрата а, Ибн Ӏумара а, шаьшшинна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезара аьлла, шен минбар тӀехь волуша. Нах рузбанаш дитарх совцийла уьш. Рузбане богӀийла боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха وسيأتي بعض منها فيما يلي من كلام. ТӀаккха иштта цхьадерг кхин а, وسيأتي بعض منها, кхин а цхьадерг тӀехь хьадогӀур ду боху оцу къамелах. ТӀаккха وحسبنا, вайн кхачо ю في هذا, оцу къамелехь, قوله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар дош: من ترك ثلاث جمع تهاونا, тӀаккха мало а йина, дай а хетана, кхо рузба тӀекӀел дитина волуш волу стаг, طبع الله على قلبه, Дала цуьнан даг тӀе мухӀар таӀадо аьлла. Дала лардойла вай оцу балхах. ТӀаккха Дала даг тӀе мухӀар таӀийча, цуьнан тӀаьхьенаш чӀогӀа, тӀаккха сингаттаме, гӀайгӀане хуьлу, тӀаккха тӀе мухӀар таӀийна долуш долу дог, я Делах гӀопал хилла долуш долу дог, тӀаккха оцу дегехь нур ца хуьлу, я и дог кӀеда ца хуьлу, я и дог къинхетаме ца хуьлу. ТӀаккха цундела и дог кийрахь долуш волу стаг иштта шен дегӀан меженаш тӀехь и гучудолуш хуьлу. Цундела сага Делах кхерар, Делах тешар, Дела везар совдоккхуш долу хӀума, Дала бохург уггарел хьалха, Дала тӀедехкина фарзаш кхочушдар, цул тӀаьхьа пайхамар суннаташ, Ӏалайхиссалату вассалам, кхочушдеш цаьргахь сов валар. ТӀаккха и белхаш царна и Делан лай дӀахӀоьттича, хӀара дуьне, эхарт а Дала декъал до цуьнан. شرائط وجوبها, хӀинца и рузба тӀехь хилар бехкамаш, хӀинца и важиб хилар тӀедожа бехкамаш. И шартӀаш хила деза, и рузба адаман тӀехь важиб ду аьлла, цунна тӀедожа, оцу адамегахь хӀара бехкамаш гулбала беза, хӀара условиш. تجب صلاة الجمعة على من وجدت فيه شروط السبعة التالية. تجب, важиб ду, صلاة الجمعة, рузбан ламаз, على من, оцу стагана тӀехь, وجدت, карийна хилла болу, فيه, шегахь, الشروط السبعة, ворхӀ бехкам, التالية, хӀинца хӀокху тӀехь вай охьабуьйцун болу. И ворхӀ услови, и ворхӀ хӀума шегахь долуш волчу стагана важиб хуьлуш ду и рузба боху кхо. الأول, хьалхарниг, الإسلام, бусулба хила веза иза. Фа иштта болх хилча, فلا تجب, важиб дац и рузба, وجوب مطالبة في الدنيا, хӀокху дуьнен чохь де аьлла хьовзор волуш важиб дац иза, على الكافر, керстанчунна тӀехь. إذ هو مطالب فيها بأساس العبادات والطاعات كلها، ألا وهو الإسلام. إذ هو, хӀунда аьлча керста стаг волун дела, مطالب فيها, хӀокху дуьнен чохь шегара лохуш, بأساس العبادات, хӀокху Ӏибадаташи бух, основа, والطاعات-ши основа а, كلها, дерриг а Ӏибадати, тӀаӀати основа церан бух хӀун бу, ألا, ладогӀахь, وهو الإسلام, иза бусалбанал ду хьуна. Хьалха, уггарел хьалха, дагца тешна а волуш, маца мукӀарло деш а волуша, шахӀадат дало деза цо. Цул тӀаьхьа бен керста стагегара Ӏибадаташ къобал хуьлуш дац, дӀаоьцуш дац, хьалха шахӀадат ца далийча. أما في الآخرة, эхартахь, فهو مطالب بها, эхартахь цунна Ӏазап дийр ду, بمعنى, оцу маьӀнегахь, أنه يعاقب عليها, оцу керста стагана и рузба цо ца дарна Ӏазап дийр ду, цуьнан керстаналлин кхиъ сов, хӀунда аьлча и рузба шегара нийса хила долуш долу цуьнан бахьанаш, ислам ду иза, цо ша ницкъ кхочуш волуш и дитина дела, и кхочуш ца дина дела. الثاني, шозлагӀа долуш долу, болуш болу бехкам البلوغ, 15-ра валар ду. فلا تجب على الصبي, беран тӀехь дац иза, لأنه, хӀунда аьлча и бер долун дела, غير مكلف, мукаллаф ша и доцу дела. لأنه, и бер, لأنه غير مكلف, хӀунда аьлча и бер мукаллаф доцу дела. ТӀаккха. الثالث, кхозлагӀа болуш болу бехкам العقل, хьекъал ду. إذ المجنون غير مكلف أيضا, хӀунда аьлча, тӀаккха хьекъал чуьра ваьлла волуш волу стаг, тӀаккха иза шена Дала и декхарш тӀедехкина воцу дела, таклиф шена тӀехь доцу дела цунна. الرابع, боьалгӀа болуш болу бехкам الحرية الكاملة, кхоччуша коьрта мукъа стаг хила веза иза, полностью свободный человек хила веза иза, лай воцуш я частично лай воцуш. Фа иштта болу хилча, فلا تجب صلاة الجمعة, рузбан ламаз ваджиб дац, على الرقيق, лайна тӀехь. ХӀунда аьлча, لأنه, и лай волун дела, مشغول, ша дӀахьуьйзина, ша занятый, بحق سيده, шен эли хьакъца. فكان, тӀаккха иштта и лола хуьлу, مانعا, тӀаккха духтухуш хуьлу иза, عن وجوبها, и рузба ваджиб хиларх, في حقه, цуьнан хьокъехь. الخامس, пхоьазлагӀа болуш болу бехкам, الذكورة, борш хилар ду. Фа иштта болу хилча, فلا تجب على النساء, зударшна тӀехь ваджиб дац иза. لانشغالهن, хӀунда аьлча и зударий болу дела дӀахьуьйзина, заняты, في الأولاد, тӀаккха берашка хьовсаш а, وشؤون البيت, тӀаккха шайн цӀийнан, шайн хӀусамийн гӀуллакхаш леладеш а. وحصول المشقة لهن بوجوب الحضور في وقت مخصوص ومكان معين. وحصول المشقة, хало а хир йолун дела, لهن, оцу зударшна, بوجوب الحضور, иштта хьабахкар ваджиб хиларца, في وقت مخصوص, цхьана билггал хен чохь, тӀаккха ومكان معين, цхьана, тӀаккха билггал меттигехь а, цхьана определённое время, определённое место хьабахка безаш хилча, царна хало хир йолун дела. Цундела зударшна тӀехь дац иза боху. ЯлхазлагӀа болуш болу бехкам الصحة الجسمية, дегӀ могуш хилар ду. فلا تجب, и ваджиб дац, على المريض, цомгуш стагана тӀехь. الذي, и цомгуш стаг ву иза, يتألم, шена лазам хуьлуш, тӀаккха шена лазар сов долуш, بحضور المسجد, тӀаккха маьждиге ша хьаварца. أو بانحباسه فيه, оцу маьждиг чохь ша Ӏарца шена лазамаш хуьлуш, лазар, тӀаккха лазавеш волу, болуш хуьлуш волу стаг, إلى انقضاء الصلاة, ламаз дӀадаллалц маьждиг чохь Ӏарца шена лазош ша волахь цамгаро, тӀаккха цунна тӀехь дац иза боху. أو الذي يزداد مرضه شدة, я оцу стагана тӀехь дац иза шен цамгар сов дер долу, شدة, чӀогӀаллехьара, بحضوره, оцу маьждиге веача. أو يزداد طولا, я дарба хин долуш йолу хан иза яхлург хиларца, муха аьлча, بأن يتأخر برؤه, цунна дарба тӀаьхьататталур долуш хьал далахь а мегар, цунна тӀехь дац иза боху. ويلحق, кхиаво боху, بالمريض, оцу цомгушчунах кхиавеш ву хьуна, الشخص الذي يمرضه, тӀаккха цуьнга хьожуш волу стаг, ويخدمه, цуьнан гӀуллакх деш волу стаг, цомгушчуьнга хьожуш, цунна уллехь верг. ولا يوجد من يقوم مقامه, خلال ذهابه إلى الصلاة. Масалан, ولا يوجد, ван а вацахь, من, и стаг, يقوم, ша хӀуттуш волу, مقامه, оцуьнан метте, масалан, хӀара цомгушчуьнга хьожуш верг рузбане вахча, цуьнан меттана цуьнга хьажа стаг вацахь. خلال ذهابه إلى الصلاة, хӀара оцу рузбане ваханчу заманчохь. مع حاجة المريض إليه, и цомгушнарг хьашт хиларца цхьаьна оцу шега хьажа стаг и оьшуш валахь. سواء كان الممرض قريبا أم لا, цхьабосса ду хьуна, оцу цомгушчуьнга хьожуш верг гергарниг валахь а, я вацахь а. فلا تجب عليه صلاة الجمعة, цунна тӀехь важиб дац рузбан ламаз. السابع, ворхӀазлагӀа болуш болу бехкам: الإقامة بمحل الجمعة, рузба дечу меттехь вехаш хилар ду. فلا تجب, важиб дац, على مسافر, мусафиран тӀехь важиб дац иза, سفرا مباحا, хьанал новкъа ша вахана хилла волу, ولو قصيرا, боца и некъ балахь а. إذا كان قد بدأ سفره قبل فجر يوم الجمعة. إذا كان, и мусафир валахь, قد بدأ سفره, шен некъ ша дӀаболийна, قبل فجر يوم الجمعة, пӀераскан дийнан Ӏуьйре хилале хьалха иза дӀаваханехь. Амма пӀераскан дийнахь Ӏуьйре хиллачул тӀаьхьа кхин хьал ду цуьнан. وكان لا يسمع في المكان الذي هو فيه صوت الأذان. وكان, ша ван а волуша, и мусафир, لا يسمع, шена ца хедаш, في المكان الذي هو فيه, масалан, ша волчу меттера, ша волчу меттехь, صوت الأذان, азан дешчун аз, من بلدته التي سافر منها, масалан, кхо буьйцург боца некъ бу. Масалан, шен юьртара хӀара оцу кхечу лула юрт вахча, ши юрт ул-уллехь елахь, хӀара дӀавахана йолуш йолу юрт, масалан, я жима елахь, цигахь рузба шайна тӀе важиб хилла тӀедоьжна 40 стаг вацахь, тӀаккха хӀокхунна и ша вехачу юьртара молла кхойкхуш, оцу молла кхайкхар азан кхунна хезаш дацахь, боху кхо. И ду кхо дуьйцург. И боху кхо. وكان لا يسمع في المكان الذي هو فيه. Масалан, хӀара шен юьртара кхечу метте вахана, хӀара ваханчу меттера кхунна хезаш дацахь, صوت الأذان, азан дечун аз, мичара, من بلدته التي سافر منها, хӀара шена чуьра дӀаваханчу оцу шахьри чохь деш долу азан кхунна хезаш дацахь. Цунна тӀехь дац, боху кхо. وكذلك المستوطن في محل لا تصح فيه الجمعة. Масалан, وكذلك, иштта, тӀехь дац иза المستوطن, ша вехаш волчу стагана, في محل, меттигехь, لا تصح فيه الجمعة, рузба, масалан, оцу меттехь нийса а ца хуьлуш, действительно ца хуьлуш. Муха? كقرية, юьртега тера, ليس فيها 40 مستوطنون, тӀаккха шена чохь вехаш 40 стаг воцуш, боьрша стаг воцуш, خالون, шаьш беса а болуш, من الأعذار, бехказлонашех, бехказло, тӀаккха шайна рузба хилар тӀехьаьрчина 40 стаг вацахь, боху кхо, оцу юьртахь. إذا لم يسمع صوت الأذان, цунна ца хазахь, оцу, масалан, хӀокху шен юьртара оцу кхечу юьрта вахана, оцу юьртахь, хӀара ваханчу юьртахь 40 боьрша стаг вац, рузба шайна тӀехь долуш волу, тӀаккха тӀехь дац цунна иза, боху, إذا لم يسمع, цунна ца хазахь, صوت الأذان, азан цунна ца хазахь, من الطرف الذي يلي القرية, масалан, من الطرف الذي يلي القرية, масалан, хӀара волуш волчу юьртан ойла йистера дӀахӀоьттича, من بلد الجمعة إلى الطرف الذي يقابل من القرية. ХӀара волчу юьртан ойла йистера, и рузба дечу ойла йистера азан кхунна хьахезаш дацахь, амма хьахезаш делахь, цига рузба дан дӀаваха везар, боху кхо. ودل على هذه الشروط, оцу бехкамашна тӀенисвина, قوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан дашо: الجمعة, рузба, حق واجب, важиб долуш хьакъ ду, тӀехь ду, على كل مسلم, хӀора бусалба стагана, массо а бусалба стагана, في جماعة, жамаӀатца цхьаьна и дан, إلا أربعة, виъ воцург. عبد مملوك, долахь волу лай, أو امرأة, зуда, أو صبي, я бер, أو مريض, я цомгуш стаг. Уьш боцчарна, кхидӀа болу бусалба нахана тӀехь ду боху иза. رواه أبو داود, дийцина иза. Иштта, وخبر الدارقطني, Даракъутнис дийцинчо а тӀенисвина, тӀаккха وغيره, Даракъутни воцчо а дийцина долуш долчу хабаро а, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах. Пайхамар элира аьлла, عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فعليه الجمعة. АллахӀах, къеман дийнах тешаш волчу стагана тӀехь ду-кх рузба дар, إلا امرأة, зуда йоцург, أو مسافرا, я мусафир воцург, тӀаккха وعبدا ومريضا, лай, цомгуш верг воцург, кхидӀа болчарна тӀехь ду иза аьлла. ولحديث أبي داود, Абу Давуда дийцина хьадис ду-кх, цо а тӀенисво-кх оцу бехкамашна: الجمعة, рузба, على كل من سمع النداء. Пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام, рузба азан мел хезначунна тӀехь ду иза аьлла. ХӀокху тӀехь рузба важиб хилла тӀедожийна бехкамаш, ворхӀ бехкам хьахаби вай. ХӀинца شرائط صحتها, рузба тӀедоьжна, иза шена тӀехьаьрчина волуш волчу стага и дича, цуьнан иза нийса хила, цуьнгахь хила безаш болу бехкамаш буьйцуш метте хьакхечи вай. ТӀаккха иза Дала мукъалахь тӀедогӀучу дарсехь, вай цу хене довлахь, Дала мукъалахь дӀадоьшур ду вай. Дала къинхетам бойла вайх. Дала Ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь садохийла вай. Дала Шена езна а, Ша везна а тобанах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.